Awe den Law and Success mi ke anunsiá un seri di video ku mi ta bai saka tokante di bankarota. Nos ta pasando awor aki den un momentu hopi difísil ku ta poniendo un strès hopi grandi riba hopi kompania. Mas ku nunka mi ta tendiendo e palabra bankarota ta kai. I komo un abogado spesialisá riba e tereno di bankarota, ku a hasi diferente bankarota di diferente kompania, mi ta haña ta importante pa mi por aklará sierto pensamentunan ku tin tokante di bankarota. Bankarota no ta e solushon den tur situashon. P'esei den e seri di videonan mi ta bai trata diferente tema. Mi ta yama nan mito. Un dje mitonan ta por ehèmpel ku hende ta kere ku bo tin hopi debe, bo no por paga nan, anto basá riba esei bo por apliká pa bankarota. No, esei no ta asina. Un otro mito ku tin. Tin e mito ku si bo ta yen debe, anto bo deklará bo mes bankarota, e debenan ta desaparesé. Mm-mm, no ta asina. Un di tres mito ta ku un hende ta debe bo, bo ta disidí ku bo ta mand'é bankarota. Dikon? Pasobra bo ke men e kurator ei ta bai haña e sèn ku e hende tin skondé pa e por paga bo. No, tampoko no ta klòp. Na final di mi seri lo mi bini ku tres opshon ku tin na lugá di manda bo kompania bankarota. Ok, kes desir keda pendiente pa e videonan aki ku informashon super importante. Kòrda di like i share e video aki tantu riba LinkedIn komo Facebook i si bo ke haña e videonan di Law and Success den bo mailing box no lubidá di subskribí riba e mailing list di Law and Success. Te despues.